Top 6 catastrophes naturelles les plus dangereuses de tous les temps. Numéro 6. Les inondations, l'eau monte, emporte tout, et laisse la désolation. Numéro 5. La sécheresse, silence total, met des millions de vies menacées par la faim et le manque d'eau. Numéro 4. Les ouragans, vents dévastateurs, inondations, chaos total. Avant de continuer, n'oublie pas de t'abonner d'aimer pour plus de faits surprenants. On continue. Numéro 3. L'éruption volcanique, des coulées de lave, des gaz mortels, c'est l'enfer sur Terre. Numéro 2. Le tsunami, une vague géante qui peut engloutir tout un littoral. Numéro 1. Le séisme, il frappe sans prévenir et peut détruire des villes entières en quelques secondes. Abonne-toi et like pour plus de faits surprenants.